Izazov učenja pisanja i značenja 20 engleskih reči, svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se. So, tako, onako. Likely, verovatno. One, jedan, jedini, neko. Behavior, što više, to bolje. For them to, za njih, da. Apparent, očigledan, vidljiv. More than, više od. Rush of happiness, nalet sreće. Contentment, zadovoljstvo. Owing to the release of dopamine, zahvaljujući stvaranju dopamina. Brain's reward, nagrada za mozak. Key role, ključna uloga. The more people, što više ljudi. More vulnerable to addiction, ranjiviji na zavisnost. Get more easily addicted to the internet. Lakše ćete postati zavisni od interneta. Provide, obezbediti. Stimulus, stimulans, podstrek. Peer pressure, pritisak vršnjaka. Miss out on something, propustiti nešto.